Aron o Tîm Cyflogaeth Caerffili siriol Caerffili sydd yma. Croeso i oes modd i Wasanaeth Cyflogaeth Caerffili Helpu. Llond ceg ond ife. Gadewch i ni fynd yn syth ati. Pwy sy'n mynd i gychwyn heddiw? Helo Aaron, fy enw i yw Jake. Mae wir angen i mi ddod o hyd i swydd. Mae wedi bod gryn dipyn o amser erbyn hyn. Byddwn ni'n gwerthfawrogi help a chymorth. Oes modd i Wasanaeth Cyflogaeth Caerffili Helpu? Oes, mae ein hyfforddwyr a mentoriaid profiadol yn gallu sicrhau eich bod chi yn chwilio yn y lleoedd cywir a bod eich CV ar ei orau. Mae ein tîm yn gweithio gyda chwmnïau lleol mwyn gweld pa gyfleoedd sydd yn yr ardal a pha sgiliau a phriodoleddau y mae busnesau yn chwilio amdanyn o'i staff. Ie, mae bendant modd yn ei helpu. Nesaf! Helo, dwi wedi bod yn gweithio yn yr un lle ers i mi adael yr ysgol. Hoffwn ni gael her newydd neu ddyrchafiad, ond dwi ddim yn gwybod ble i ddechrau. Pwy all fy helpu? Oes modd i Wasanaeth Cyflogaeth Caerffili Helpu? Oes, mae rhaglenni cyflogaeth Caerffili yn gallu helpu pobl sydd wedi cyflogi i wellu sgiliau, cael rhagor o oriau neu ailhyfforddi mewn diwydiant arall. Gallwn ni osod targedau a nodau mwyn sicrhau eich bod chi'n cyrraedd lle'r hoffech chi fod. Unrhyw gwestiynau? Iawn, rydych chi gyd yn gwybod pa rif i ffonio, ewch ati'n syth. Ymlaen at rhif 3. Helo, rwy'n gweithio gyda dyn ifanc ar hyn o bryd sydd wedi symud i'r fwrdeistref yn ddiweddar ac rwy'n cynorthwyo ei anghenion tai. Mae e'n awyddus i ddod o hyd i waith ac rwy'n ei helpu cymaint â phosibl. Ond nid fy maes arbenigedd ydyw. A oes unrhyw un sy'n gallu helpu? Wrth gwrs, rydyn ni'n cynorthwyo gwasanaethau arall yn rheolaidd gyda materion cyflogaeth. Os oes diddordeb gan eich cyfranogwr, cysylltwch â ni. Gwaith tîm! Dewch ymlaen, rhif 4. Helo, dwi wedi gorffan fy addysg a does dim syniad gen i o'r cam nesaf ar gyfer fy ngyrfa. Hoffwn i barhau i ddysgu ac ennill cymwysterau, ond roedd i mi ddechrau gweithio. Oes rhywun yn gallu fy helpu? Nawr, dwi'n gwybod y gall fod yn hynod anodd i bobl ifanc fel ni, sy'n ceisio ddod yn y waith. Beth sy'n mor ddoniol? Mae gennym ni mentoriaid penodol ar gyfer pobl 16 i 24 oed sy'n arbenigo mewn cynorthwyo rhai sydd wedi gadael y byd addysg neu sy'n ddi-waith ac edrych i mewn i fforddiant bellach, prentisiaethau a swyddi, waith beth fo'ch gradda chi. Dwi'n feddwl rydych chi'n gwybod beth i'w wneud erbyn hyn. Ffonio fi, helw! Yn union! Ac yn olaf, ond ddim y lleiaf, rhif 5. Helo, fwnes i ddysgu heddiw fy mod yn cael fy swyddfa. Rydw i wedi gweithio yma am mwyafrif fy mywyd, a dydw i ddim yn gwybod pa gymorth na hyfforddiant sydd ar gael. Cysylltwch â ni a gallwn ni eich rhoi chi ar y trywydd cywir ar gyfer cymorth yn ymwneud â di-swyddo mwyn ailhyfforddi a dechrau'n ffres. Gallwn ni hefyd eich helpu gyda'ch anghenion o ran chwilio am swyddi a hyrwyddo cymhellion i gyflogwr os ydyn nhw'n eich cyflogi chi. Gyda'n cymorth ni a chefnogaeth gan ein partneriaid, gallwn ni sicrhau eich bod chi yn derbyn y cymorth cywir. Felly, please, ffoniwch ni! Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwedd y rhaglen. Siomedig dwi'n gwybod, ond rwy'n gobeithio eich bod chi bellach yn gwybod bod digon o gymorth yn ymwneud â chyflogaeth ar gael, yn rhad ac am ddim. Bydd ein manylion cyswllt yn ymddangos ar eich sgrin, felly croeso i chi ffonio, anfon neges destun neu e-bost gydag unrhyw anghenion neu gwestiwn yn ymwneud â chyflogaeth. Byddai i'n dychwelyd cyn hir, ond am y tro, rydych chi'n gwybod beth i'w wneud. Ffonio fi, helw! Tan y tro nesaf bawb, twdl!